Norok to saimano chini chakle yathek baijak. Tabuk thangna bagwi nai tonglaio. Ma thangwi tonglaikha. Nai tongwi Pasonpura. Bini bagwi chwng tak kwtwi rok painai. Bolpur habai kwtwi painai direct thanglaikha nai tongwi video. Sakno bai kwtwi pailaijak. Abel ba ang bo pet twlangnai sini rok. Ang rok thanda rok twlangnai. Oro nai tongwi paisa jora. Aro singra rok painai tei thanda rok pai twlangnai bini bagwi. Yathek paijak kho. Norok nai tongwi video khe se. Manwi rok jotono paijak wngkha. Tak chwng thangwi twnwi risinai bono. Tei kisa bai malai phaina tak chwng Bolpur bazar se bo karai. Changlo to mungya hospital o kwrwi kha. Wngkha GB sokjak sokjani borok swngmani hinkhe tabuk chwng to tei GB rogo thangmani main road rogo wngkha police rok kasonai bwla aboni bagwi hinkhe tabuk khwna soni rok phano malai phaisinai tei bo bai. Mane chwng swngnaimani GB o sokjak sokjak police rok bo tongnai main road o bo hinkhe aboni bagwi thangmani ta tei tinjona thangma bwla. Tei khwna soni rok phano thangsi mane khwna rok thangma glak.